Hello lukurok, tini hai lang tong norokno ani chikonsa vlog o. Hwnkhe chwng tini computer class thanai tongo. Tini simi chini computer class chengsinai data entry ni Khumulwngo NILIT, Khumulwng NILIT center o. Hwnkhe chaya kari nai tongdi ani chikonsa vlog, ang Khumulwngo thangmani computer class rok khaimani. Iko omo khe highway kwtal swnam tongmani. Tini first ni din, am bagwi borok da bangno bangya samya, hai phano admission nana khe aro 150 ni upor koijon class o phainai gina. Batch khakjak phano nai tongdi norokno phunukgwno bwswk borok phai phaiya. Hwnkhe finally sokbaikha chwng computer ni iko NILIT center o computer class khaina bagwi Khumulwng NILIT center. Hwnkhe aswk phaiya borok komno, hwnkhe chini time wngkha 12ta ni simi 2ta jora. O tak to masini jora bwla phungo 10ta rogo bachai manglak hinwi chwng dipor ni nao. Hwnkhe sarik hwnkhe bo belai kwchang thango hinwi, kwchang thango hinwi ta. Nwng class paikha? Hisabe. Oi bai. Photo halari. Photo halari. गजब बेइज्जती है। Hwnkhe arpore khe chwng Dukmali hati o tiffin khaina bagwi phailaikha. Hwnkhe tiffin rok akorok khailaiwi akoi chwng oro no tonglaikha, tei nogo thaliya chwng Dukmali mang tongsinai tei thaliya o jaga no tongnai.